それではマタイの福音書の2章1節から12節を拝読いたします。インドネシア語でお読みいたします。 Mari kita membuka Alkitab kita dari Matius pasal 2 ayat 1 sampai 12. Saya akan membacakan dalam bahasa Indonesia. Orang-orang Majus dari timur. Sesudah Yesus dilahirkan di Betlehem di tanah Yudea pada zaman Raja Herodes, datanglah orang-orang Majus dari timur ke Yerusalem dan bertanya-tanya, "Di manakah dia, raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu? Kami telah melihat bintangnya di timur, dan kami datang untuk menyembah dia." Ketika Raja Herodes mendengar hal itu, terkejutlah ia beserta seluruh Yerusalem. Maka dikumpulkannya semua imam kepala dan ahli Taurat bangsa Yahudi, lalu dimintanya keterangan dari mereka, di mana Mesias akan dilahirkan. Mereka berkata kepadanya, "Di Betlehem, di tanah Yudea, karena demikianlah ada tertulis dalam kitab Nabi. Dan engkau Betlehem, tanah Yehuda, engkau sekali-kali bukanlah yang terkecil di antara mereka yang memerintah Yehuda. Karena daripadamulah akan bangkit seorang pemimpin yang akan menggembalakan umatku Israel." Lalu dengan diam-diam Herodes memanggil orang-orang Majus itu dan dengan teliti bertanya kepada mereka, bila mana bintang itu nampak. Kemudian ia menyuruh mereka ke Betlehem, katanya, "Pergi dan selidikilah dengan seksama hal-hal mengenai anak itu, dan segera sesudah kamu menemukan dia, kabarkanlah kepadaku supaya aku pun datang menyembah dia." Setelah mendengar kata-kata raja itu, berangkatlah mereka. Dan lihatlah, bintang yang mereka lihat di timur itu mendahului mereka hingga tiba dan berhenti di atas tempat di mana anak itu berada. Ketika mereka melihat bintang itu, sangat bersukacitalah mereka. Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria ibunya, lalu sujud menyembah dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, yaitu emas, kemenyan, dan mur. Dan karena diperingatkan dalam mimpi supaya jangan kembali kepada Herodes, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Amin. Amin. お座りください。 Silakan duduk. 浦和福音教会の後藤と申します。このようなクリスマス礼拝に私たちを加えてくださり、心から感謝しています。 Nama saya adalah Goto dari Urawa Evangelical Church. Terima kasih telah mengundang kami ke ibadah Natal hari ini. また今年度は大洗より優作神学生が私たちの教会で奉仕をしてくださっています。 Tahun ini seminaris Yusak dari G3 Oarai melayani di gereja kami. はい、そこにいますけれども、 Duduk di sebelah sana. はい、私たちの教会の賛美交わりが大変豊かにされています。 Berkat pelayanan seminaris Yusak, persekutuan dan ibadah kami menjadi sangat terberkati. そのことも心から感謝しています。 Kami sangat berterima kasih. それでは聖書をご覧ください。 Mari kita membuka Alkitab. まずクリスマス礼拝は誰が捧げたのかということです。 Pertama kita akan belajar siapa yang memberikan penyembahan Natal. 新約聖書を開き、 Kita akan membuka perjanjian baru, マタイの福音書から読み始めます。 lalu kita mulai membaca dari kitab する Matius. と最初に記されたクリスマス礼拝の様子を知ることができます。 Kemudian kita bisa mengetahui situasi ibadah Natal di awal kitab Matius. それが今日の箇所ですね。 Itulah teks yang kita baca hari ini. 誰が幼子イエスを礼拝したでしょう。 Siapa yang menyembah bayi Yesus? 東の方からの博士たちでした。 Mereka adalah orang-orang Majus dari timur. イスラエルの最首長たちではなかったのです。 Bukan imam-imam kepala orang Israel. 何に導かれてでしょう。 Kemudian apa yang menuntun mereka? 星によってです。 Bintang. 予言によってではありませんでした。 Mereka bukan dituntun oleh nubuatan. 皆さんこのことに驚かないでしょうか。 Bapak Ibu apakah terkejut akan hal ini? ことされることも栄光も契約も立法の授与も礼拝も約束もイスラエル人のものです。 Sebab mereka adalah orang Israel. Mereka telah diangkat menjadi anak dan mereka telah menerima kemuliaan dan perjanjian-perjanjian dan hukum Taurat dan ibadah dan janji-janji.
しかし礼拝したのはイスラエル人ではなく東方の博士たちでした。 Tetapi yang datang menyembah Yesus bukan orang Israel, tetapi orang-orang Majus dari timur. また預言ではなく星です。 Kemudian yang menuntun mereka bukan nubuatan, tetapi bintang. 博士たちが星を拝んでいたかどうかは分かりません。 Saya pribadi tidak tahu apakah orang-orang Majus ini menyembah bintang. しかし聖書は星を愛し仕え従い、星に伺いを立て拝む者を悪しき者と呼んでいます。 Tetapi di dalam Alkitab tertulis bahwa mereka yang mencintai, mengabdi, mengikuti, menanyakan dan menyembah bintang disebut kaum yang jahat. クリスマスツリーの一番高いところには星が飾られています。 Di puncak pohon Natal biasanya ada hiasan bintang. 皆様その星を見てどのようなことを思うでしょう。 Saat Bapak Ibu melihat bintang itu, apa yang Bapak Ibu pikirkan? さて新約聖書はこのように始まります。 Perjanjian baru dimulai dengan seperti ini. アブラハムの子、ダビデの子、イエス・キリストの系図。 Inilah silsilah Yesus Kristus, anak Daud, anak Abraham. 原文では系図が最初の言葉です。 Dalam teks aslinya, kata silsilah adalah kata pertama dalam kalimat. それは創世記の表題と同じ言葉です。 Kata ini sama dengan judul kitab Kejadian. ですからこの系図は天地創造に匹敵するということでしょう。 Maka dapat dikatakan bahwa silsilah ini dapat disamakan dengan penciptaan langit dan bumi. それは何でしょう。 Apakah itu? 新しい創造、イスラエルの王の誕生です。 Itulah ciptaan yang baru, kelahiran sang Raja Israel. 一章に記されている系図をご覧ください。 Mari kita melihat silsilah yang tertulis dalam pasal pertama. 2節から16節までを見てみましょう。 Mari kita melihat dari ayat 2 sampai 16. アブラハムから名前が記されていますが、名前の他にいくつか短い説明があることに気づきます。 Tertulis beberapa nama dimulai dari Abraham, tapi selain nama-nama juga tertulis beberapa penjelasan singkat. その中から2つに注目してみましょう。 Mari kita memperhatikan dua bagian. 一つは6節、 Pertama di ayat 6, エッサイがダビデ王を生んだです。 tertulis Isai memperanakan Raja Daud. もう一つは11節と12節、 Kemudian di ayat 11 dan 12, バビロン捕囚です。 tertulis pembuangan ke Babel. このように王権の成立があり、 Kita bisa melihat kedudukan raja ditegakkan dengan Daud, また王権の喪失があって、 kemudian kedudukan raja habis oleh Babel. イエス・キリストが誕生しました。 Kemudian Yesus Kristus lahir. ついにイスラエルの王が誕生し、 Akhirnya Raja Israel lahir その王権が真に確立されたのです。 dan kedudukan raja betul-betul ditegakkan. 17節をご覧ください。 Mari kita melihat ayat 17. マタイは系図をこのようにまとめています。 Matius merangkum silsilah Yesus Kristus seperti ini. 3つのグループをそれぞれ14代でですね。 Ia membagi silsilah Yesus menjadi 3 bagian, masing-masing ada 14 generasi. キリスト、誠の王の誕生は、このように歴史を支配しておられる神様によったのです。 Maka kita bisa melihat bahwa kelahiran Kristus sang Raja yang sejati adalah oleh Allah yang berkuasa atas sejarah. いよいよ誠の王の誕生ですね。 Sekarang akhirnya sang Raja lahir. イスラエルの神主は期待されたことでしょ Pastinya orang-orang menantikan sang Tuhan dan Allah Israel. う。しかしその王をひれ伏して礼拝したのは東方の博士たちだったんです。 Tetapi yang pergi sujud menyembah sang Raja itu adalah orang-orang Majus dari timur. 2章の2節をインドネシア語でお読みいたします。 Saya akan membacakan pasal 2 ayat yang kedua. Dan bertanya-tanya, di manakah dia, Raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu? Kami telah melihat bintangnya di timur dan kami datang untuk menyembah dia. イスラエル人、ユダヤ人が主のご期待に応えることはありませんでした。 Bangsa Israel atau bangsa Yahudi tidak siap menerima Raja Juru Selamat. ですからクリスマスツリーの星は私たちクリスチャンにとっても悲しい戒めです。 Maka dari itu bintang di atas pohon Natal juga adalah peringatan yang sebenarnya menyedihkan bagi kita orang Kristen. しかし同時に喜びの希望でもあります。 Tetapi pada saat yang sama juga adalah lambang pengharapan akan sukacita. 神である主はなんと星をも用いて礼拝へと導かれた方だからです。 Karena Tuhan yang adalah Allah menggunakan bintang untuk menuntun orang menyembah dia. 私は星ではありませんが未信者の友人によって導かれました。
Saya pribadi tidak dituntun oleh bintang, tapi Karewa- saya dituntun oleh seorang teman yang bukan orang percaya. その友人は聖書を知っており、礼拝にもたびたび加わっていました。 Teman itu tahu Alkitab dan dia juga kadang-kadang pergi beribadah. 聖書だけではなく、有名なクリスチャンの作家のこともよく知っていました。 Bukan hanya Alkitab, dia juga tahu orang-orang Kristen terkenal atau penulis-penulis Kristen. 私は受洗し、し Kemudian かし saya- 30年以上経った今でも、彼自身は決して信じようとしません。 Kemudian saya dibaptis, tetapi bahkan sekarang setelah 30 tahun lebih berlalu, dia belum juga menerima Yesus. しかしそのような人物を、私を誠の王への礼拝へと神様は用いて導いてくださったんです。 Orang yang seperti itulah yang menuntun saya menyembah Sang Raja yang sejati. ですからクリスマスツリーの星は喜びの希望です。 Maka dari itu, bintang di atas pohon Natal adalah pengharapan akan sukacita. なぜなら私たちの主は聖書だけではない、星をも用いて、さらに星だけではない、あらゆる被造物によって礼拝へと導いてくださるからです。 Karena Tuhan kita bukan hanya menggunakan Alkitab, tapi juga bintang. Bukan hanya bintang, tapi juga seluruh ciptaannya untuk menuntun kita menyembah Dia. 次にユダヤ人の王はどなたかということです。 Kemudian mari kita belajar siapa raja orang Yahudi. まず東の方からの博士たちにとってはどなただったでしょうか。 Pertama, bagi orang Majus dari timur, siapakah raja? 幼子でした。 Tentu bayi Yesus. ですから礼拝しました。 Maka mereka pergi menyembah Yesus. 次にヘロデ王にとってはどうでしょう。 Kemudian bagi Raja Herodes, siapakah raja? 王はどなたでしょう。 Siapa raja? 自分でなければなりませんでした。 Tentu haruslah dirinya sendiri. ですからユダヤ人の王がお生まれになったとの言葉に動揺したのです。 Maka terkejutlah ia saat mendengar raja orang Yahudi baru dilahirkan. ヘロデ王は博士たちから星が現れた時期について詳しく聞きました。 Raja Herodes kemudian dengan teliti bertanya kepada orang-orang Majus itu, Sore kapan ini- bintang itu nampak. それに基づいて2歳以下の男の子を皆殺させたのです。 Berdasarkan informasi dari orang Majus itu, Raja Herodes menyuruh membunuh semua anak laki-laki di bawah usia 2 tahun. ではイスラエルの宰相たちですね。イスラエルの宰相たちにとってはどうでしょ Kemudian bagaimana dengan imam-imam kepala Yahudi? Bagi mereka siapakah raja? う。王は幼子のはずです。 Seharusnya ya bayi Yesus. しかし彼らは礼拝しませんでした。 Tetapi mereka tidak pergi menyembah dia. 6節に記されているこのような予言を委ねられていたにもかかわらずです。 Padahal para imam kepala sudah tahu nubuatan yang ada di ayat 6. では彼らは礼拝をせず何をしたんでしょう。 Kemudian apa yang mereka lakukan? ヘロデ王に問いただされました。 Mereka ditanya oleh Raja Herodes. そしてキリストがどこで生まれるのかを教えたのです。 Kemudian mereka memberitahukan di mana Yesus dilahirkan. それも予言によってです。 Semua itu adalah berdasarkan nubuatan dalam kitab Nabi. ヘロデ王が2歳以下を殺したのは博士たちから聞いたことによります。 Raja Herodes membunuh anak-anak di bawah usia 2 tahun berdasarkan しかし informasi ベ orang ツレヘム Majus. とその周辺一帯であったのは宰相たちが教えたことによったんです。 Tetapi ia menargetkan Bethlehem dan daerah sekitarnya berdasarkan informasi dari para imam kepala. ではなぜイスラエルの宰相たちはヘロデ王に教えたのでしょう。 Mengapa para imam kepala memberitahukan informasi seperti itu kepada Raja Herodes? 宰相たちはその残酷さを知らなかったんでしょうか。 Apakah mereka tidak tahu kekejaman Raja Herodes? 知っていたでしょう。 Seharusnya mereka tahu. 3節でヘロデ王が動揺した時にエルサレム中の人々も動揺しました。 Di ayat 3 tertulis bahwa saat Raja Herodes terkejut mendengar berita ada raja telah lahir, seluruh Yerusalem juga terkejut. すでにその残酷さを十分に知っていたからです。 Mereka terkejut juga karena mereka tahu kekejaman Raja Herodes. それは16節で現実のものとなっています。 Dan ketakutan itu menjadi nyata di ayat 16. なぜ教えたんでしょう。 Kenapa para imam kepala memberitahu Raja Herodes? それは宰相たちとヘロデ王との関係にありました。 Alasannya ada pada hubungan antara para imam kepala dan Raja Herodes. 当時ユダヤはローマの支配のもとにありました。 Saat itu bangsa Yahudi ada di bawah kekuasaan Roma. ローマから任じられたヘロデ王は意のままに宰相たちを任命・罷免することができたのです。 Raja Herodes diangkat menjadi raja oleh pemerintah Romawi dan dia bisa mengangkat atau memberhentikan imam kepala sesuka hatinya. その長である大祭司もです。
termasuk juga kepala dari para imam kepala, yaitu imam besar. 旧約においてはアロンの子孫が継いでいました。 Kalau dalam perjanjian lama, keturunan Harun yang seharusnya menjadi imam しかし besar. 当時はそうではありませんでした。 Tetapi zaman itu tidak seperti itu. 最も裕福ないくつかの家族から大地主から選ばれていたようです。 Pada saat itu, imam besar dipilih dari beberapa keluarga yang paling kaya, yang memiliki tanah yang paling luas. イスラエルの大首長をはじめ祭司長たちはユダヤと結託していたんです。 Imam-imam kepala termasuk juga imam besar bersekongkol dengan pemerintah Romawi. そのローマの暴力を背景に宗教税を課し、それを納められなければ土地を取り上げ、小作料を絞り取っていたと言われています。 Disebutkan bahwa dengan kekerasan, pemerintah Romawi mengenakan pajak agama. Kemudian jika pajak itu tidak dibayar, mereka akan menyita tanah dan mengambil biaya sewa dari tanah tersebut. ですから彼らはますます豊かになっていました。 Dengan begitu, mereka semakin dan semakin kaya. 皆さん、大祭司や祭司長たちの王はキリストではなかったんです。 Bapak Ibu, raja dari para imam kepala dan imam besar bukanlah Kristus. 富と豊かな生活でした。 Raja mereka adalah harta dan kehidupan yang penuh kekayaan. そのような彼らの礼拝にキリストはおられなかったんです。 Kristus tidak ada dalam penyembahan mereka. 当時のエルサレムの神殿はゼルバベルの神殿を再建したものです。 Bait suci Yerusalem pada saat itu adalah rekonstruksi dari bait suci Zerubabel. その工事はヘロデ王によって紀元前20年から開始され、世界に誇るものとなっていました。 Pembangunan itu dilakukan oleh Raja Herodes dan dimulai pada tahun 20 sebelum Masehi dan kemudian menjadi mahakarya yang dikenal dunia. しかしその壮大な神殿での礼拝にキリストはおられなかったんです。 Tetapi di dalam bait suci semegah itu tidak ada Kristus di sana. 今日の教会はどうでしょうか。 Bagaimana dengan gereja masa kini? 今日は多くの国々の地域教会でクリスマス礼拝が捧げられています。 Hari ini banyak gereja lokal di berbagai negara merayakan ibadah Natal. しかしその中にもキリストがおられない礼拝があるかもしれないということなんです。 Tapi di antara banyaknya ibadah hari ini, mungkin ada beberapa ibadah di mana tidak ada Kristus di sana. ラオディキアにあった教会がそうでした。 Seperti gereja di Laodikia. イエス・キリストは戸の外に立っておられました。 Yesus Kristus tertulis berdiri di muka atau di luar pintu. なぜですか。 Mengapa? 教会が富と豊かな生活を誇っていたからです。 Karena jemaat Laodikia membanggakan harta dan hidup yang penuh kekayaan. 自分は富んでいる、豊かになった、足りないものは何もないと言っていたからです。 Mereka mengatakan, aku kaya dan aku telah memperkayakan diriku dan aku tidak kekurangan apa-apa. 私たちの礼拝に王なるキリストはおられるんでしょうか。 Di dalam ibadah kita, apakah Tuhan Yesus Sang Raja hadir? 皆さんの王は何でしょうか。どなたでしょうか。 Raja kita semua siapa? Siapa raja kita? 今日の箇所からさらに読み進めていくと、 Jika kita membaca teks kita lebih jauh, マタイが記したイエス様の第一の説教が出てきます。 kita akan membaca tulisan Matius mengenai khotbah Yesus yang pertama. その第一の説教のイエス様の第一声は、心の貧しい者は幸いですでした。 Kata-kata Yesus dalam khotbahnya yang pertama adalah, berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah. なぜ貧しい者が幸いなんでしょう。 Mengapa orang yang miskin berbahagia? それは神により頼むほかないからです。 Karena mereka tidak ada pilihan lain selain mengandalkan Allah. ラオディキアの教会に生ぬるくなりようがないからです。 Mereka tidak suam kuku seperti jemaat Laodikia. 心の貧しい者というのは神様の前に、実は自分が惨めで哀れで貧しくて盲目で裸であることを分かっている者のことです。 Mereka yang miskin di hadapan Allah adalah mereka yang menyadari diri mereka sengsara, menyedihkan, miskin, buta, dan telanjang. そのような者は幸いです。 Orang-orang seperti itulah yang 熱心 berbahagia. に悔い改めるほかないからです。 Karena mereka tidak punya pilihan lain selain bertobat dengan sungguh-sungguh. そのような教会の礼拝に王なるキリストは親しく望んでおられるんです。 Pada ibadah di gereja-gereja seperti itulah Kristus Sang Raja hadir secara intim. 皆さんに質問したいと思います。 Saya ingin bertanya kepada Bapak この Ibu イエス様 sekalian, の貧しい者は幸いだという御言葉を本当に真剣に信じているでしょうか。 apakah Bapak Ibu betul-betul percaya bahwa orang yang miskin adalah orang yang berbahagia? 今年のテーマは悔い改めて証人となる教会と伺いました。 Saya dengar tema G3 Jepang tahun ini adalah jemaat yang bertobat dan bersaksi. 私たちは何を証しするんでしょう。 Apa yang kita saksikan? 神の国に生きることがどれほど幸いであるか、そのことを証しするんです。
Kita bersaksi betapa bahagianya kita hidup dalam kerajaan Allah. 豊かな者は幸いだというこの世にあって、 Di tengah dunia yang percaya bahwa berbahagialah orang yang kaya, 貧しい者は幸いだという真理を明かし続けるんです。 kita menyaksikan kebenaran bahwa berbahagialah orang yang miskin. 最後に改めて東方の博士たちの礼拝を見てみましょ Terakhir mari kita melihat kembali penyembahan oleh orang-orang Majus dari timur. う。10節と11節をインドネシア語でお読みいたします。 Saya akan membacakan Matius 2 ayat 10 dan 11. Ketika mereka melihat bintang itu, sangat bersukacitalah mereka. Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria ibunya, lalu sujud menyembah dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, yaitu emas, kemenyan, dan mur. 王はまだ幼子です。 Saat itu Yesus masih bayi. ですから博士たちは王から知恵や知識をいただいたわけではありません。 Maka orang-orang Majus tidak menerima hikmat atau pengetahuan apapun dari sang raja. 幼子です。 Masih bayi. ですから何かをしていただいたわけでもありません。 Maka Yesus tidak melakukan apa-apa untuk para orang Majus. ただユダヤ人の王ということだけです。 Tetapi hanya dengan alasan bahwa Yesus adalah raja orang Yahudi. そのことだけで博士たちはひれ伏して礼拝しました。 Hanya dengan alasan itu saja mereka sujud menyembah dia. そして王にふさわしい贈り物を捧げたのです。 Kemudian mereka juga mempersembahkan persembahan yang layak bagi seorang raja. 私たちの礼拝はどうでしょう。 Bagaimana dengan ibadah kita? ただ王を礼拝できるという理由だけでこの上もなく喜んでいるでしょうか。 Hanya dengan alasan bahwa kita dapat menyembah sang raja, apakah kita sangat bersukacita? イエス様が王であるという理由だけで王に最もふさわしいものを捧げているでしょうか。 Hanya dengan alasan karena Yesus adalah raja, apakah kita mempersembahkan persembahan yang paling berharga bagi dia? もしそうでなければ私たちはこの博士たちの礼拝に学ぶべきです。 Jika jawabannya tidak, maka kita perlu belajar dari para orang Majus. 今日はクリスマス礼拝です。 Hari ini adalah ibadah Natal. この上なく喜びましょう。 Mari kita amat sangat bersukacita. 王の王であられるイエス・キリストに最もふさわしいものを捧げましょう。 Mari kita memberikan persembahan yang paling berharga untuk Yesus Kristus, Sang Raja segala raja. しばらく共に祈りの時を持ちたいと思います。 Mari kita berdoa. 各自自由に御言葉への応答の時を持ちましょう。 Bapak Ibu silakan masing-masing mengambil waktu untuk meresponi firman yang barusan kita dengarkan.天の父なる神様、 Bapa kami yang di surga, 御言葉をありがとうございます。 terima kasih untuk firman yang kau sampaikan. 東方の博士たちは黄金没薬入香を捧げました。 Orang-orang Majus dari timur memberikan persembahan emas, kemenyan, dan mur. 私たちは何を捧げたらよいでしょうか。 Apa yang seharusnya kami persembahkan? 誠の王であられるイエス様への贈り物として何がふさわしいでしょうか。 Apa yang hadiah yang paling pantas yang kami berikan untuk Yesus Kristus Sang Raja yang sejati? 私たちは自分自身を捧げます。 Kami mau mempersembahkan diri kami. 悔い改めてキリストの証人とされた私自身を捧げます。 Saya mau bertobat dan mempersembahkan diri saya menjadi saksi Kristus. 主よお受け取りください。 Terimalah doa kami ya Tuhan. イエス・キリストの皆でお祈りいたします。 Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. アーメン。 Amin.